Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 10 tarík Zilhój, 1447 Híjiri, 27 tarík Me 2026. Duniya bórot asé ze tamám Ruáingga bái boináin beggúnore Eidul Adha Mubarek, kullu am wa antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Añárar RNN Media Team or torfóttu beggúnore Eidor salam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tabarak wa taalaye duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boináin ze ze hálotot asé, ziyót asé, beggúnore Eidor kúci ehsas gorí faribólla toufik douk. Ar hás gorí Arkanor mazé asé de Ruáingga bái boináin beggúnore Allaye hefazot gorouk. Yar baade zedún muktalif decór mazé Ruáingga bái boináin ókkol ziyólot asé, tokolifot asé, perecanot asé, beggúnore yó Allaye rahámot gorouk, hefazot gorouk. Ar Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé 1 miliyonor uore muhajiri zindigi guzara gorédde bái boináin beggúnore Allaye rahámot gorouk ar Allaye hefazot gorouk. Ar fúrai zargói de bosór ibár mazé zeduggún Ruáingga bái boináin ókkol mori giyégói, intekal ói giyégói, duniyattú giyégói, Allaye beggúnore Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún biyaramot mubtala asé, Allaye beggúnore cifaye ajela nosib gorouk. Ar onorá añára zeduggún zinda así, beggúnor háyator bútottu ar uggúa bosór fúrai giyégói, hoyekkán din baki asé. Muntu Islami kelendar mutabek ar 20 din baade ar uggúa nuwa bosór cúru óibo onorá añárar háyator bútottu. Allar hañsé cúkuriya gorí, Allar hañsé aró dorhás gorí de beggúne, muntu aiyédde bosór ibá Ruáingga koumor mustakbelor bosór, Ruáingga koumor nejator bosór, Ruáingga koumor hók wafes Arkanot loiyaré zai fare de bosór, Allaye gabi nosorot gorí bana douk. Ar Allaye Ruáingga koumoré ze kosúriganor zoriya eto boro imtihánor mazé raikké, hé kosúri yián onorá añára hoói nofailleyó, mogor Allaye becók hoói fare. Fare Allar nozdik hé guná, hé kosúri yián foittó din Ruáingga koum beggúne ek sáñte gorír mujumai. Nizoré nize báfi sailé fottí zone hoói fari de hon gunár mazé dhuippá así, ar fottí segene segene hon kosúri ókkol, hon guná ókkol gorídde yián. Hétolla duniyar mazé hon solodde hálot hísafe Ruáingga koumor somajor mazé zeduggún Islamor dinor mukálef uldha asé ar Allar dinor uldha asé, iín beggún óit fare. Añára onorá Ruáingga koumor bútore aigiyé goi. Duniyar mazé Islamot hodún rul asé, tour torika asé, ar duniyaré hodún rul tour torika asé. Híin loi, solodde hálot loi maf di sailé, yar age zeduggún koumor uore asmani gozob azab aiccé, duniyar ojudottú sáñzar zoriya fúrai giyé goi, hítarar sáñte kiyólla azab aiccé de híin Islamor Kuran hádisor mazé ar boro boro asmani kitab ókkolor mazé asé de asé. Híin mutabek sailé, bolke onorá añára Ruáingga koumor uore aijjó Allaye bicí bicí rahámot ókkol gorér óit fare. Ahéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor Allar hañsé sófaric accíl de, Allar nobir ummotor uore asmani gozob nuaibólla, nodibólla. É nobir sófaric sirif onorá añára Ruáingga koumolla bóliyaré Allattú magiyaré loiye fán endila hálot ói zargói. Mogor somajor bútore asé de buzédde manúic híineyó buzí baade no deké fán, ar zetará ahle elóm ókkol asé hítarayó zani baade no zana fán gorí roiyé. Kiyólla zar zar bote tete basibólla kucíc gorédde, zar zar bote tete Ruáingga koumottú niyoli zaibólla kucíc gorédde, zar zar bote tete nejatolla kucíc gorédde. Honíkka na koumolla, na wotonolla, na koumiyotor uore hókolla, yián ekkán sirif zubani dhailok óigiyé goi, mogor dilot demakor mazé zar bote te basi faron, e koum ibár bútottu niyoli zoongói. Uggúa koumor bútore hoyeggúa path takotwala táke, héçe bútore uggúa path zanoiya buzóiya taalim yafta, ar uggúa path fuicá hori don doulot wala, ar uggúa path hándani gobila wala, ar uggúa path nojowan nosol. Ehón e path iín Ruáingga koumor hókolla Arkanor azadilla báfoiya noó de noó, Ruáingga koumor nam loonnan foijjonto munaseb nobuzér. Kiyólla? Koumor hálot bicí hóraf óigiyoi goi. Dec bidecór mazé sirif bodnam asé dé, ar honó mustakbel nái. Danga fosad, húna-húni iín aam óigiyoi goi, kotól aam óigiyoi goi. Zikká zaikká beizzoti goré, ar zikká zaikká duniyaiye noforot goré, hétolla ítara koumor bútottu niyolibólla saádde. Mogor hawaiye bogar fóil lagai boga bonibólla saáilde héndilla hálot beggúnor sáñte óro. Mogor forók noforer honikottu. 10 manúic ekkánot zoma óiyaré koumor hókkor uore, Arkanor azadir uore zodi báfa sinta gorédde óile, hom az hom 10 zonor mazé 10 zon foóila lof faiba dé elóm sára tobka, yárbaade lof faiba dé gorib tobka, yárbaade lof faiba dé somajor bútore ekbare nisor tobka zibá asé híba. Hétolla hás gorí duniyair mazé uggúa koumottú bodda ekkán taakot asé dé, ittifak, yunaiti, ittehad. Yián duniyailla bóliyaré ducmonolla bodda ekkán taakot. Mogor yiánor mazé bodda ekkán komzuri yó asé. Zodi 1000 goru ittifak óiyaré uggúa bagollói mukabela goríbolla saádde óile, hétunor mazé ittifakor ki taakot de yiánor honó belu nái. Motolob, ehón Ruáingga koumor hálot mustakbel ó héndilla boni giyé goi. Zodi 60 lak, 70 lak Ruáingga beggúlun ek hotát ittifak óiye dé óileyó ki gorí faribó ducmon Mog Bormar muúntu, yiáno ek sekend báfi só. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.